29 азы размӕ декабры мӕй фарастӕм бон Хуссар Ирыстоны парламентаризмӕн ӕвӕрд ӕрцыд бындур. Уӕлдӕр совет, фӕстӕдӕр та парламент йӕ архайды рацыд бирӕнымӕц къӕпхӕнтыл. Сӕйраг принцип национ идеятӕн барадон хуыз дӕттын, царды сӕ биноныг кӕнын ӕмӕ сӕ дунейы политикон аренӕмӕ хӕццӕ кӕнын. Егъау нӕ парламентӕн йӕ ахъаз абоны онг парламенты сӕрдар йӕ арфӕ снысан кодта фыццаг сывзӕрстӕй суанг ӕвдӕм сывзӕрст депутаттӕн. Зӕгъгӕ, алкӕцы сывзӕрст депутатон корпусӕн дӕр ис зынгӕ хайбавӕрд нӕ паддзахадиуӕгад фидар кӕныны хъуыддаджы. Нӕ цардуаджы алы фӕдыздӕхӕны райрӕзтӕн хъӕуӕг барадон базӕ исын ӕмӕ адӕмы цардхъомдзинадыл аудынӕн. Ӕппӕт принциптӕ махӕн фадат дӕттынц сыгъдӕг ӕмӕ рӕсугъд фидӕнмӕ тырнынӕн, дзырдӕуы парламенты сӕрдары арфӕйы фыстӕджы. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы сабырады арвы бын фӕллой кӕнын, ӕнӕниздзинадмӕ царды хӕрзиуджытӕй ӕххӕст уӕвын. Куыд зонӕм, Знауыры районы территорийыл ӕрцӕугӕ инвестор Тӕтӕрты Алан хъавы ӕхсӕры къутӕртӕ ныккалын. Ацы цау ӕнӕразыдзинад сывзӕрын кодта Мугуты хъӕуы цӕрджытӕм. Бынатмӕ сӕм цӕрджыты куырдиаты бындурыл ӕрӕджы цыдысты депутатон корпусы минӕвӕрттӕ Тадтаты Аланы сӕргълӕудӕй. Ацы бонты та инвесторӕн парламент агъуысты уыд хицӕн фембӕлд депутаттӕ ӕмӕ хъӕуы цӕрджытимӕ. Цӕрджытӕ хъӕстхуыз уыдысты, зӕгъгӕ, сӕ фос цы быдырты хизынц ӕмӕ сӕхӕдӕг цы зӕххы фадгуытӕ кусынц, уыдон сын бацахсдзӕн инвестор ӕмӕ уӕд сӕхӕдӕг цы нысанӕн цӕрдзысты хъӕуы. Инвестор банысан кодта, ӕхсӕры продукци кӕй у пайдаджын куыст, дунейы у дефицитон продукцийыл нымад, йӕ аргъ уымӕ гӕсгӕ у бӕрзонд. Хъӕуы цӕрджытӕ сӕхӕдӕг дӕр уыдзысты ацы куыстыл хӕст, уый тыххӕй сын арӕзт ӕрцӕудзӕн ӕппӕт уавӕртӕ. Мы пришли сюда, чтобы начать работать с параллельной реализацией проекта. На 50 миллионов социальный проект, вес социального проекта 50 миллионов, на 50 осетинов каждый год будет выдаваться беспроцентные кредиты в виде саженцев. Наши агрономы, специалисты будут сопровождать его до конца его жизни, пока он будет жив и будут существовать его сады. Мы будем, у нас разработана система, мы готовим специалистов, мы уже переговорили с государственным университетом, мы будем готовить здесь уже параллельно также специалистов местных. Фундук дает 100 лет. 100 лет вам, у вас есть маленький завод, который производит какие-то, какую-то хорошую вещь, что будет продаваться. Программа гласит следующим образом. На каждого осетина по гектару. Он пройдет 10-дневные курсы у нас хотя бы, чтобы он умел сажать и делать определенные манипуляции, подрезку, это все делать. Он, мы даем на 5 лет. Через 5 лет он может отдать урожай. Вес кредита 250 тысяч рублей. Урожай даст сразу примерно на 500, на 600 тысяч рублей. Первый урожай будет примерно такого веса. То есть это не будет обременением, скажем, ну, может отдать на пятый год. Второе условие. Хочешь, на поле приходи, 200 рабочих дней, хочешь как хочешь раздели их, мы тебе их закроем трудоднями. И третье, самое простое для меня, кажется, условие любого человека, это рожайте двоих детей, приносите справки рождения, мы прощаем любой долг. Мало того, мы готовы еще помочь. Если вы еще родите, мы готовы дать еще полгектара от нас. Это вот условия социального проекта. Уынаффӕ ацайдагъ дӕргъвӕтин рӕстӕг инвесторы пълӕнттӕ нӕ сывзӕрын кодтой цӕхгӕр ӕнӕраздзинад. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнӕзонгӕ амалиуӕгадон куыст нырма у дызӕрдыггаг, фӕлӕ уыцы иу рӕстӕджы хъӕуы цадӕггай размӕ цӕуын ӕмӕ ног технологитӕ дӕр фӕлварын. Вопрос даже не в этом. Тут вопрос в том, чтобы согласовать все эти вещи, срезать острые углы, чтобы в ущербе не остались ни местные жители, которые у нас являются, ну, те, которые обрабатывают землю, у нас таких не очень много. И мы не должны им, я думаю, составлять преграды. И мы должны дать возможность инвестору точно так же производить здесь свои действия и развивать производство. Поэтому я думаю, что самое главное здесь найти баланс интересов. Вот это, я думаю, нас может привести к хорошему результату. Йӕхӕдӕг вӕры ӕхсӕв Ирыстоны сатанисты. Адӕмӕн дӕтты куысты фадат. Ӕз мӕхӕдӕг столгиваться кодтон. Хъӕуы тогда нол сӕрис, нӕ сӕ даже сӕ сахаттӕ кӕместум схъӕдис, уым джошӕн нолис. مثلا допустим, бавналай иджи фӕндаг раскӕнта хамистен не просто журна хасан. Ваттам жаджи къӕкӕнта, өсай журен. Уйдам мӕ мӕфлӕд заху. Мадам кудывнал сурда. Когда заху не. Мада шу ме бокус. Магистр кан. Заху хишо. Уи собственность на. Мена кад фандеша май сомбун мохтар Иристоне истес розама уже мена мохстам почти 30 лет стам ошо. Ме фаста ме шешан. Уи розмена шан. Холша ме дарохта. Мӕнӕ фӕнды мах, цӕмӕй мӕн ахӕм адӕм фылдӕр сӕ уый иунӕгӕй цъус у. Фылдӕр адӕм хъуамӕ сӕ махмӕ Ирыстонмӕ, сӕмӕ исторозой сӕхи хсӕн. Просто мах сахуыр стӕм, чидӕр сӕмбӕлы, мӕ нӕмӕ гӕппистӕ давын чордыгӕй. Хотта йӕхӕдӕг вӕры хсӕ. Хӕмӕ хуыздӕр шиз. Дазӕн барӕн. Хъӕуы чи сӕ тудуны проблема хандар, хъӕуы кӕсын. Сӕмӕ сӕ иутӕ ма айса. Фӕлӕ хъӕуы куы раза ахӕм адӕмӕн ахӕм куыст фадӕттӕ нӕ. Уӕд сомбон ис уыджы усхъӕрӕн сидӕ. Уым кӕцӕтӕ уыджы рӕзынд. Нас туда хъуамӕ башы уым хъуамӕ бакуса. Тем более, кӕд мӕнӕ куы джуры Евгений качаю 700 тысяч рублей. Кӕд ма кӕсут? Уый кӕс прибыль. Хъӕуы цӕрджытӕм уыд сӕхи домӕнтӕ, сӕйраджыдӕр цы зӕххы фадгуытӕ кусынц, уыдон сыл цӕмӕй сфидар кӕной куыд арендӕ ис зӕххыты, афтӕ. Ацы куырдиатимӕ бахатыдысты депутатон корпусмӕ, цӕмӕй се нцой фӕлӕууой. Мах нӕ зӕххытӕ куыд бакӕнӕм, кусӕм сӕ ӕви сӕ нӕ кусӕм, рачыстон сӕ 10 азы растадон ромаса, нӕ зӕрдӕ район ромайс зӕхмӕ мын ничи кӕны, 10 азы кусу. Ис мын оформил сӕ скӕдысту. Ez kellene bafidon 20 mindegy, ma налог. Уш аз мистедик огаз мин офтазар ма минай сисат ма еде. ما خون رازستم. Налог нӕ хумӕ бакӕнат кусгӕ, кусгӕ. Кусгӕ дӕр кӕнджан ӕмӕ ма налог дӕр фидджына. Роздарна колхозшеди, ма ёранташевесте, хайавтаран бозза. Ма инвесторан дӕр хомле ум омле стыр колхозди. Ма ум бакусат. Ма мугут зах чиведи. Вито фанды шарджыты шамайса дих о олкамадар яхид яхил софурмит. Чиршав умер фӕкӕсын контролировать главный инструмент. Я сбыт, ӕви куыннӕ уа. Бюджет Сбыт дӕр йӕхимӕ. Йӕхимӕ, фӕлӕ йӕ мӕхи кой кӕнын, мӕнӕ нӕхи кой кӕнын. На таможне НДС 20% еще никто не отменял. Вообще проблема надо решать сегодня. Дратофидом как будет шефа кӕнӕ, куда кӕнӕ. Кроя сельский хозяйство взаимосвязанный нас фундука, дела не решаются. Мӕнӕу, зоин, шефа животноводство и так далее, и так далее. Это прописные истины, это вы лучше меня знаете, много специалистов. Нахшау зӕгъӕт мӕ имӕ хӕвсхъуыддӕгтӕ. Парламент дӕр, парламент дӕр, фӕсивӕд дӕр, ну, хъӕубӕстӕ дӕр, лӕгӕнӕн же нӕй, ну. Цӕрджыты домӕнтӕ хынцын у нӕ сӕйраг хӕс, банысан кодта инвестор, зӕгъгӕ, пълӕнтты ис бынаты ӕрмӕст ӕхсӕр садзын нӕ, фӕлӕ йӕ ссады хуызы реализаци кӕнын дӕр, уымӕн ӕмӕ ахӕм продукци, куыд шоколад, фылдӕр бӕрцӕй конд у ӕхсӕры ссадӕй. Ӕмӕ цӕттӕ продукци экспорт кӕнынӕй ис фылдӕр пайда. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куысты бынӕттӕ домдӕудзӕн ӕппӕт ацы куыстытӕн, ӕмӕ уым фыццаг рады архайдзысты районы цӕрджытӕ. Уый нысанӕн специалисттӕ хуынд ӕрцӕудзӕн Италийӕ ӕмӕ бынаты сахуыр кӕндзысты цӕрджыты ацы ног технологитыл. Кроме того, что шоколадная промышленность, фундук на данный момент используется в таких важных продуктах, как детское питание. Второе – это снеки, спортивное питание, питание для пожилых людей и, ну, абсолютно в этих областях. Благодаря его жирности, правильным маслам, жирам, которые расщепляются в организме правильно и работают на мозг. Поэтому мы с Италии привезли благодаря Элио, Элио это наш партнер, он работал в крупнейшей компании, мировой компании, это Ferrero, которая является шоколадной промышленностью номер один в мире. Италия не продает ни одного ореха на экспорт, вы знаете? Ой, не экспортирует. Ни одного ореха. Им самим не хватает. И Италия делает плантации в других государствах для того, чтобы увеличивать свою шоколадную промышленность, потому что потребление шоколада увеличивается постоянно. Ежегодный дефицит увеличивается плюс еще на 4-5% к этому 270 тысяч гектаров, тоннам. Увеличивается на 4-5%. То есть мы имеем на данный момент предсказуемый рынок, куда мы это все отдадим и кому мы это продадим. Уынаффӕйы рӕстӕджы фарст ӕвӕрд ӕрцыд арендӕйы ис зӕххы фадгуытӕ ӕнӕпайдайӕ чи скъутӕр ӕмӕ схӕмпӕл, уыдон фӕдыл, зӕгъгӕ сӕ райстой 50 азтӕм ӕмӕ сӕ пайда нӕй. Давай кесем шагай, ушхот кесем. То есть этот, палка о двух концах. Смох шижу ушхот, ома смох асофар кайкот, мазахат, митхавас смох кусу. Озе озма. Фала чива исто захете, маца чина бокусто. Тоже то закон есть. Закон бакес. Это зах да захете на поист бокусто. Маца рожи скат куттой. Вот это наоборот не то, что маца команден са бойсу фестама. Команден что что то что ты Земли сельхозназначения ты перевел в какие-то непонятные катастрофические земли. Парламенты сӕрдар Тадтаты Алан йӕхирдыгӕй хъавӕгыл банымадта ахӕм инвестортӕн цуйлӕуын, уымӕн ӕмӕ ӕппӕт дӕр аразы йӕхи тыхтӕй. Йӕ домындзинад у арендӕйы райсын зӕххы фадыг ӕмӕ дзы цы пайда цӕудзӕн, уый та хъӕуы бафӕлварын. Не собирается ущемлять права тех людей, которые там обрабатывают землю и изъявили желание там сажать не фундук, а, например, пшеницу, рожь, ячмень и что-то там. Но вместе с тем, если мы говорим, что на содержание скота надо, у нас не так мало полей, которые на сегодняшний день не обрабатываются, чтобы мы не смогли сажать вот эти культуры тоже и содержать скот. Вот здесь представители вот этих сел почти всех знаю, не почти, а всех я знаю, я тут тоже родом оттуда всех знаю, и они все помнят и времена Советского Союза, когда каждый клочок земли обрабатывался, каждый клочок земли. Однако же люди держали намного больше скота, чем сегодня. И где-то же этот скот пасся. Вот это один вопрос. Просто вот мы привыкли все, что какую-то новизну всегда принимать в штыки. Но заслушав вот сегодняшнюю информацию и сегодняшние социальные проекты вот этого инвестора, мы должны, я думаю, пойти навстречу этому инвестору, потому что ничего от нас не требуется. От нас требуется земля, которая будет орошаться капельным орошением. Потому что мы все знаем, мы знаем эту информацию, что при капельном орошении урожайность этого фундука поднимается в 2 раза. Вместо там 2 тонн 500 килограмм урожайность поднимается до 4 тонн. Значит, я также в курсе, что инвестор уже в разговоре, уже прямо на поле, в рабочем порядке решил несколько вопросов с теми людьми, которые и обработали уже свои земли, и на стадии обработки. Да, мы договорились о компенсации. Да, кое с кем договорились о возмещении затрат, которые уже понесли эти фермеры, а кое с кем договорились, что по снятию урожая, который они посеяли на этих землях, эти земли будут передаваться, они будут сажать, и впоследствии уже эти земли будут обрабатывать те люди, которые работали на той же земле. И притом вот такие социальные проекты, которые нам сегодня предложили, нам нельзя упускать. Инвесторимӕ фембӕлд оххӕссы 2 сахаты бӕрц. Ацы ӕмгъуыды бирӕ дызӕрдыггаг фарстытӕ райстой дзуапп. Социалон политикӕ ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады фӕдыл парламентон комитеты байхъуыстӕуыд медицинон уагдӕтты медикаменттӕ ифтонг кӕныны фӕдыл хыгъдон докладмӕ. Точиты Георгий лӕмбынӕг ӕрдзырдта йӕ дӕлбаровӕг министрады финансон хӕрдзтыл. Фӕнысан кодта, хостӕ ифтонгад кӕй у проблемон. Фыццаг аххосаг льготӕйон категори рынчынты бӕрц кӕй фылдӕр кӕны. Кӕд хицауад азӕй-азмӕ фылдӕр кӕны сӕ министрадӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ, уӕддӕр алы аз дӕр сывзӕры дефицитон фӕрӕзтӕ. Рост запросов происходит прежде всего за счет льготной категории граждан. В целом на льготу в 2017 году было выделено 67 миллионов 117 тысяч, что составило порядка 53, то есть около половины всей суммы лимита. В 2018 году процентное соотношение сохранялось, порядка 53% в денежном исчислении, это 79 миллионов 841 тысяча, еще раз повторю, от 150 миллионов. На сегодняшний день эта сумма достигла 69% от всего лимита, спущенного на закупку лекарственных препаратов, и составляет 91 миллион 220 тысяч. Это, еще раз повторю, сумма, которая выделяется нами на обеспечение льготной категории граждан. Можно перечислить в структуре льготной категории граждан у нас превалируют пациенты с сахарным диабетом. Они стабильно на протяжении этих 3 лет расходы на обеспечение препаратов диабетиков составляют 45% от льготы. То есть сумма льготы растет, но процент, который мы тратим на диабетиков, в этой льготе сохраняется в пределах 45-48%. Процент онкологии от льготы увеличивается. На сегодняшний день составляет 31%. Почему происходит удорожание препаратов для льготной категории граждан, страдающих онкологией? Происходит удорожание по причине перехода на тяжелые в финансовом отношении современные лекарственные препараты. В процентном соотношении таких пациентов не очень много, но они все требуют как раз-таки высокотехнологичных в лекарственном отношении методик лечения, и прописанные лекарственные препараты Минздрав обеспечивает их. За последние 3 года количество этих пациентов увеличилось. Я хочу отметить, что для всей льготной категории граждан существуют так называемые регистры, то есть учтены они вплоть до имен, места проживания, срока прохождения последнего обследования у врача и прописанного препарата. Более того, мы за последние месяцы, благодаря взаимодействию со структурами Министерства внутренних дел, а именно с участковой службой, подворовые обходы с уточнением проживания фактического или непроживания этих граждан, для того, чтобы обосновать выделение этих лекарственных препаратов, предполагая, что некоторые граждане проживают в Российской Федерации, но приезжают сюда для того, чтобы получить эти лекарственные препараты, ну, скажем так, в более облегченном режиме, нежели в Российской Федерации. Министры информации бындурыл хъыгагӕн сӕкӕрнизы онкологи абон у иууыл бӕрзонддӕр бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Уыдонӕй дарддӕр ма дзы ис ӕндӕр категорийы рынчынтӕ дӕр, куыд психикон эпилепси, рӕуджытӕ ӕмӕ улӕфӕнты низтӕ. Уыдонӕн дӕр сӕ низыхатт домы медикаментозон хъусдард. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, министрад зоны ӕппӕт йӕ цухдзинӕдтӕ, фӕлӕ уыцы иу рӕстӕджы уавӕрӕй рахизынӕн дӕр нырма нӕй хуыздӕр гӕнӕнтӕ. Министры информацийы бындурыл 2002 азы бюджет дӕр у дефицитон, кӕд сӕ хӕрдзтӕ ӕнӕхъӕн азӕн банымадтой 250 милуан сомы, уӕд сын хицӕнгонд та цӕуы 166 милуаны. Ивгъуыд азмӕ баргӕ сӕ суммӕ у фылдӕр, фӕлӕ уӕддӕр нӕ фаг кӕнынц. Цы ног объекттӕ ӕмӕ технологитӕй пайда кӕнынц, уыдон кусын кӕнынӕн дӕр министрад исы иумиаг фӕрӕзтӕй. Республикӕйы медицинон уагдӕттыл иумиаг къухдариуӕгад кӕй нӕ цӕуы сӕ министрадӕй, ууыл радухад акцент сӕвӕрдта Тотчиты Георги. Зӕгъгӕ, цалынмӕ централизацигонд ӕрцӕуы медицинон объекттӕ, уӕдмӕ уый дӕр медицинон лӕггӕдты гъӕдыл ӕндавдзӕн ӕппӕрццагӕй. Хыгъдон докладмӕ уыд фарстытӕ комитеты уӕнгтӕрдыгӕй. Плиты Алыксандр министры хъусдард аздӕхта, зӕрдӕ дадзинты низтӕ кӕмӕ ис, уыдон дӕр льготӕйон категоримӕ бахӕссын, зӕгъгӕ, сӕ препараттӕ сты зынаргъ ӕмӕ сӕ рынчынтӕ не хӕссынц. Я думаю, должна такая программа быть хотя бы на первый год, обеспечивать сердечно-сосудистые заболевания, в том числе инсульты, инфаркты. Вот есть такие люди, которые, например, получили инсульт, и в течение года, естественно, мы все знаем, что в течение года он должен постоянно быть под какими-то препаратами. Эти люди часто обращаются, в принципе, к нам тоже, потому что физически не могут закупать. Закупать те дорогие препараты, относительно дорогие, которые им нужны ежедневно. И не один препарат, а как минимум 5-6 препаратов в день. Ну, в основном, Александр Михайлович, речь идет о крови разжижающих, так называемых, да, дорогостоящих. Это Валибрис, Солерта, да, Ксарелта. Но вот эти препараты, да, они являются дорогостоящими. На сегодняшний день, исходя из того бюджета, который у нас есть, но мы, к сожалению, вот, обеспечить их в полной мере мы не можем. Ну, хотя бы есть такие эти разработки, чтобы потом носить. Программа разработана, расчет программы произведен, да, опять-таки. Вопрос предложения, которое, наверное, надо рассмотреть, может быть, исходить из источника, поменять источник, потому что Минздрав закладывает вот эти расчеты в статью по медицинским лекарственным препаратам, ну, мы не потянем. Если Плиты Алыксандр ма бахатыд стационарон рынчынтӕм уӕлдай хъус ӕрдарынмӕ дӕр. Министрӕн рекомендацийы хуызы загъд ӕрцыд, цӕмӕй йӕ лӕггӕдты гъӕд фӕхуыздӕр уа ӕмӕ медикаментозон цухдзинад ма ӕййафой, уый тыххӕй райрӕзты программӕйыл бакусой. Сделайте программу развития. Мӕ Бошовой больницамӕ, куыд ӕмбӕлы, афтӕмӕй нӕ сӕ мороз Приемира испиши бошебис маджи процедура то шеби шемей это боше масқсо. Нормальный здоровье демоку боше омака приемира туше механизм кошао. Ватта фаринчу жимисма. Ринчино демок тужи моица норохишис. Я механизм дар гецелем дехозенек тарсарос чемнодар мотахсинке. Михайлович, шедарем тарутам нама бешерц больница маджи бохолтена ну физически жинесхосинкенджина данифтеджи фехолджина офтана бошеч. Жалуются люди. Вот это вот эти основные точки направления, это, наверное, еще заход. Фӕндон бахастӕуыд бынӕттон амалиуӕггӕнджыты продукци медицинон уагдӕттӕм исыны фӕдыл дӕр. Льготное кредитование мохтаттан населения, там, приоритет сельского хозяйства, самое удобное, где мне на тот продукт, который сразу сетками. Ма там подказ предприниматели на низкое можно договор сразу, что сельхозпродукт, местный товар чистый, удобный, самое на больница сетками. Ацы фӕндоныл министры дзуаппы дӕвӕрддзаг. Дзырд ма цыд министрады куысты ӕвзаргӕ ӕндӕр фарстытыл дӕр. Иумиаг сисгӕ хыгъдон доклад ист ӕрцыд хъусдардмӕ. Комитеты дыккаг фарст Республикӕ Хуссар Ирыстоны инвалидты социалон хъахъхъӕнад фӕдыл законы проект. Фарст ӕввахс рӕстӕджы хаст ӕрцӕудзӕн президиумы, фӕстӕдӕр та сессимӕ. Фӕстаг рӕстӕджы интернетон тыгъдады арӕх дзырд цӕуы нӕ республикӕйы Мегафоны куысты гъӕдыл. Ӕнӕразыдзинад ӕвзӕрын кӕны, азӕй-аз йӕ лӕггӕдты тариф адӕмӕн кӕй карздӕр кӕны, уый. Закъондӕттӕг орган арӕх райсы хъӕстытӕ не мбӕстӕгтӕй, домынц ӕркӕсы Мегафоны архайдмӕ ӕмӕ йыл куыд адӕмы ӕвзӕрст орган, афтӕ ӕвзарджыты пайдайӕн бандавын. Парламенты сӕрдары хӕдивӕг Чилӕхсаты Владимир куыд банысан кодта, афтӕмӕй ӕввахс рӕстӕджы сесси ӕркӕсдзӕн ацы фарстмӕ хицӕнӕй. Ӕз абон разы дӕн, цӕмӕй Ирыстонмӕ ссӕуы бирӕ инвестортӕ, цӕмӕй Ирыстон скусын кӕны промышленносты, хъӕууон хӕдзарадтӕ, экономикӕ дӕр, фӕлӕ мӕн мӕ фыццаг фарст у мегафоны тыххӕй. Куыд ӕз зонын, афтӕ мегафон ардӕм куы сырӕзты кусынмӕ, уӕд цыди тарифтӕ 100 рубля йӕ бон уыди мӕ чи фӕнда балхӕдтаид, карточкӕ 150 рубля йӕ бон уыди мӕ чи фӕнда балхӕдтаид. Мӕ уыдис адӕмӕн ӕнцондӕр куыддӕр афтӕ. Кӕмӕн куыд йӕ бон, цалкӕмӕ хостыр хсатанӕй, бирӕ хсатанӕй, мӕ кӕмӕн куыд йӕ бон, дӕтты вӕрдта уыцы карточкӕтӕ. Мӕ айразмӕ тарифтӕ схӕзысты мегафон, уый сын фаг нӕ уыдис. Ерен та уыцы 100 рублетӕ, мӕ 150 рублетӕ аппӕрстой. Мӕ цӕйыл сывӕрдтой нӕ мӕ хъуыддагыл, цӕмӕй алчидӕр ӕлхӕна 300 рублетӕ или 500 рублетӕ карточкӕтӕ. Мӕ дзы бакодтой мегафон дӕр. Уӕд та ма хистӕр карӕн адӕм нӕ подокӕнджын интернетӕй, уӕд нӕ тыххӕй сӕ нӕ кӕнут. Бирӕ сывӕллӕттӕ скъоламӕ сӕ цы интернеты телефонтӕ нӕй, уӕд уыдонӕн дӕр тыххӕй сӕ ма кӕнут, цыма зӕй не мбарын уый. Уый мӕнмӕ раст нӕ кӕсы. Мӕнӕн бирӕ нӕ избирателтӕ ис, куыд Орловы хистӕр хӕдивӕг, афтӕ мӕ ӕрбарвыстой, бахастой заявлениетӕ, кӕсы кӕнӕ чи хъаст нӕ избирателтӕ. Мӕ мах парламенты хӕй тыххӕй стӕм, цӕмӕй мах нӕ избирателты тыххӕй тох кӕнӕм, цӕмӕй нӕ избирателтӕ махӕн ӕнцондӕр уа хӕй тыххӕй боныс махӕн парламенты. Ме сӕрмӕдӕн парламенты, ол мез мӕ избирателты сӕрыл зурджынӕн, мӕ тох кӕнджынӕн, цӕмӕй уыдонӕн сӕ царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнӕм. Хӕуи мӕнӕн мӕ куыст аслан парламенты. Ме вӕццӕгӕн, парламентмӕ хицауад дӕр имӕ скъуыддзаг кӕнджысты, цӕмӕй уыцы мегафонӕн хӕусы проблемӕтӕ скъуыддзаггонд ӕрцӕуой. Нӕй гӕнӕн афтӕ ӕмӕ мӕн абон цы уавӕрты ис мегафон, ахӕм уавӕртӕ уой мӕ кусы дарддӕр адӕмы ныхмӕ. Ӕз ӕй кокуммӕ бон мӕ зӕгъон афтӕ что абон мегафон стихы адӕмы сӕр бахатыр кӕн, фӕлӕ афтӕ мӕ зӕгъон адӕмы сӕр стихын. Адӕмӕн куыд ӕнцондӕр у, афтӕ хъуамӕ уа. Афтӕ кӕнӕ чи ршытис, уымӕ куыд ӕнцондӕр уа. Нӕй, адӕмӕн куыд хуыздӕр у, афтӕ хъуамӕ уа. Евгений афтӕ. Мӕн Евгений Сирин то ветеринар Евгений махӕн сессия, мӕ то сессия фӕстӕмӕ ногӕй рахаста машы фарстайы мах мӕ хъуамӕ бакӕнӕм кӕронмӕ. Ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Адон сты махӕн не взарджытӕ, махӕн сты не избирателтӕ, мӕ сӕ мах просто уыдон афтӕ нӕ ныууадзтам.